martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyai. Marasini roha mahodihami toddim toddi parbadiyai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami jala takas suatu sihami hatam na badiyai. Amen. Horas madihita sude huria nahi naholongan ni tuhata turpuk jamita dihita ditikion ima na tersurat di buku pangukapon bidupitu mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Pangukapon bidupitu ayat sia sahatu ayat 10 pitu tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Dung salpui adong ma hubereng masai torop na sodapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akana jongjong di adopan ni habangsai dohot di adopan ni biru-birui akana maruloson abi nasaksak jala namaniop mare-mare di tangan nasida. Gogoma suara nasida majou-jou akanin nama tua ma di debatata nama kuduli habangsai dohot di biru-birui. Jadi jongjong ma saluhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngolu naopati. Dungi manuka manasida di jolo ni habangsai huhut marsobba tu debata. Ninna nasida ma. Amen. Puji-pujian dohot tasangapot dohot hapistaran dohot hamauliateon dohot hagogoon dohot hatoguom ma di debatata rodi saleleng-lelengna. Amen. Dungi mangalusi masada sianak kasitua didok ma madok au isedo akai jala sia dia doro akana maruloson abi nasaksaki jadi hudok ma madok ibana ale tuaku hodo na ubotosa gabe didok matuau ima akanaung rosian hapor suho godang nunga diburi nasida abi nasida jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui alani i sai di jolo ni habangsa ni debatado nasida mangoloi ibana aria doho borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsa ima paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang las ni roha nasida, manang dia na mohope, ai di parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsaido nasida. Jadi togihonon nama nasida tu akka mual ai kangoluan. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima sahakna. Huria nahi naholongan ni tuhata di sada huria adong ma sahalak ina na marumur 70 tahun. Ina na paling ringgas di huriai. Sajam adorang so mulai parmingguon nunga di gereja ibana martangiang. Dungi mardala doi torus dakya marsangga-sangga. Ala penasaran nau di
kebiasaan ni inatai ujungna husukum ma. Inang, buasa songoni ringgasmu ro tu gerejaon. Pola sajam adorang so mulai permingguon sai di sangahoni nang do martangiang di gerejaon. Dungi dia lu sima. Hola nalani tangiang do ubahin na margogo usaha tutikion. Laos diuduti ma masaritohon taringot tunguluna. Tibudo mabalu inangi. Jala tading maetek do ditinggal hon 5 ma anak konna. Opak bawa jala sadaboru. Tolu anak konna hurang roha manang gangguan mental pola do dipasung. Sada lao mangarato dakia mulak. Holan boru naima dohonon nasuman. Bohado molohita di posisi ni inangi. Aka amang inang huria nahi naholongan ni tuhatta. Totu dang sude jolma sanggup jala margogo mengadopi si taonon na songoni borakna. Do mutusido amang inang huria nahi naholongan ni tuhatta nanaing odol honon ni turpuk jamitatta sadarion tuhita. Taringot tu si taonon ni akana porsea alai dapotan upa manasida muse ai apusan ni debatama ilu-ilu ni mata nasida. Huria ni tuhatta di bidupituon adong 2 bentuk pernidaan ni si Yohanes. Imana perjolo pernidaan taringot tu bilangan na poso ni debata di bangso Israel na di sahapod debata. Na paduahon pernidaan taringot tu toro palak na di jou tu jolo ni debata laho pasangapon ibana. Jala turpuk jamitatta di tikion ima masuk tu horong ni pernidaan na paduahon. Huria nahi naholongan ni tuhatta asabui takas atusan isi ni bukuon ikut jolo atusatta do latar belakang. Lumobi ma nama satu perngoluon ni aka huria na perjului naung jongjong ditiki na manurato bukuon si Yohanes. Dimulana marumang sada surak do bukuon. Imana ditujuhon tu pitu huria di Asia. Ragam do pangalahon na masa diganup inganan hajongjongan ni huriai mardomu tu moral do taporseaon na maralo tuha Kristenon. Masay gogo do pangaleleon dohot panggosa-gosaon tu halak Kristen di hati-hai. Siala dang olo mangihutok kasomalan si hatoropan na maralo tuha Kristenoni. Isarana marsoba tu akka dewa-dewa termasuk marsoba tu Kesar na dirajumi akka natoro patihai dos dohot sada dewa. Mangai mahalak Kristen dohot si Yohanes songon uluan ni huria di Efesus hatihai. Dihurukon maibana di pulau Patmos. Di pulau Omma ro pangukapot tu ibana. Di suraton jala ditongos tu akka huria dohot talak Kristen natakas manaon na porsuk siala ni pangalilioni. Asa unang sumuruk nasida siak kaporseaonna alai asa tong marsihohot di bagasan pakirimon ni ngolusogot. Ai teanon ni akana monangima disi hangoluan na sa leleng ni lelengna. Alai hona uhumma si ihuton parhuaso nagogo ni portibion na mariduk tu si bolis. Deba sian pangukapon na pinapatar ni Kristus tu si Yohanes ima nanaing pabagasotta
marhite turpuk jamitatta ditikion, marhite tolu parsiajaran namacai arga sipai uti utotta. Na parjolo sahap ni debata tu akka nahi na holonganna. Dungi adong ma hubereng songon na tersurat di ayat siai. Di lehot debata alus tu isi ni parukilon na niadopan ni aposteli. Ima ingana doho namasa las ni roha naung di parade debata tu akan na burju mangihutto ni bana sahat tu ujung ni ngoluna ima surgo na soboi idaun ni jolma di portibion. Mascai torop do jolma na soboi bilangan na rosian marga hong hata. Parnidaanon manggobbarhon balga dohot labas ni inganan ni harajaon ni debata. Ima huria na marhamonangan. Huria naung niurupan ni debata di bagasan parnidaan na perjolo na berjuang dope di portibion. Ima punguan ni jolma na marharoroan sian akatorop bangso na so marbulat alani hata hom parbangsoon alai gabe sada bangso ni debata. Dungi didok marabit na saksak on magobbarhon pangalaho dohot tadirion na polin saksak pita jala torang tiur songop panodang pataridahon hamuliaon ni akka naung hehe tuha ngoluan ala naung dipaias jala diburi mudar ni biru-biru ni debata sian nasa hajahaton dohot haramunon gabe ias manasida didok maniop mare-mare molo ditaringoti mare-mare nanaing marningot pangalaho na masa di pesta las ni roha marariakan ari raya parlape-lapean marningot padonganion ni debata tu halak Israel na mamolus parhorsihan ima dung malua nasida sian akap pardalanan na borat sian misir tu tano Kanaan. Molo ditiki pestaon na jongjong do halak Israel di jolo ni pelataran bagas joro maniop mare-mare hobar tu tolu Musa 23 ayat 41-43. Di pestai huhut nasida mamuji-muji Jehovah jala majouhon Hosianna Hosianna ido na digobbarhon pesta parlape-lapeani tu pesta na rosogot hera tindakan na sarupa mana masa di benua gijang di bagasan diri ni akan naung marhamonangan dohot las ni roha di parporangan di ngoluna maralohon panurirang pargagap nang pe di pasia-sia nasida sahat rodi namate naso olo di parhatoban ala naung sumeahon dohot mameleho sadok ngoluna hosana tu debata marhite parsihohoton nasida maka porseai di Yesus Kristus songo panomonomuon ni panglima perang na makamonako parporangan na manang songo panomonomuon ni sadaraja na marmulia patudos tu panomonomuon ni natorop di Yesus na mamasuhi Jerusalem. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua homma si parsiajarat ta siat turpukon ima pasahat puji-pujian pasangapod debata dohot mangulupun asini roha naung di jalo nasida siat debata. Sian ibana jala ala ibana do uban adong haheheoni ima harajaon ni debata. Akka nasida ima narosian hapur suho godang naung mamuri abit nasida jala dipasaksak mudar ni Yesus Kristus na hum jongjok kumaliang habangsa ni Yesus Kristus dohot tumaliang akka situa dohot parngolu na opati dungi mamaraku manasida di jolo ni habangsai huhut marsoba tu debata dohot marlas ni roha arian dohot borngin
akka suarani edde dohot panidangion nasida dung masuk tu parsaoran nasun badiai jala nasokal dohot namar nala-nalai ima na perjolo puji-pujian patuduhon nasun sokal do debata Jahoba di bagasan Yesus Kristusi nasa sakapna ikut tulus do napaduahon hasangapon nasun badia do Jahoba di bagasan Yesus Kristus nasa hatana ikon sau do napatuluhon hapistaran nasun hinabisuk do Jahoba di bagasan Yesus Kristus naso haduduat do pikiranna jala naso habugasod do akadalanna napaupaton ha mauliateon para si roha jala pardengga basa do Jahoba di bagasan Yesus Kristus jala parholong ni roha naso halopoan di bagasan Yesus Kristus dangolo masadi holong do hotasi ni rohana tu ganuk jolma na setia tu ibana napalimahon hagogoon lapatanna na sun hinagogo do Jahoba di Yesus Kristus ay nasa natinahina ikot tulus do dang haabatan manangaha napaunopon hatuguon lapatanna na sun manoktong do Jahoba di bagasan Yesus Kristus dang marmula ibana jala dang marujung saliling nililingna na papituhon saliling nililingna lapatanna nasa na di debata di bagasan Yesus Kristus hot so muba-uba saliling nililingna songod debata hot rodi saliling nililingna huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma upa si jaloon jala si dayon ni akanaung manaor ragam ni hapursuhon dohot ragam ni akka pangujunan ima akana marsiak marpogos jala marlea ala setia nasida sa rodi ujung ningoluna mangoloi dohot makatidakon debata ima dijolo ni habangsa ni Yesus Kristus ido nasida mangoloi ibana arian borngit di joruna marsaur di bagasa kolong ni roha naripas goklas ni roha dohot dame naripas di bagasa kasonangan dohot tamuliaun naung ripas manang sempurna saliling nililingna aladanga dong be angguk-angguk kamatean nahona bura nang arsak manang aha nahasit ilu-ilu dohot parmusuon tung tarapul tahe rohani akan narap dohot biru-biru paskai ima Kristus Tuhani biru-biru ido nama ngaramoti nasida nama kaholongi nasida nama rasini roha mida nasida huria na hinaholongan ni Tuhatta tahapor seai do naung parto hapita di parsaurata do debata marhite hapor seota di Yesus Kristus dung tardidi maka tidak ko kapor seaon dohot mangan perpadanan nabadiai alai dang naripas dope parsaurata dohot seluhut nabadiai di jolo ni habangsa ni debata dohot di Yesus Kristus seleleng di portibiod do pehita jala takas do di do kata ni debata ikom mamolus lan hapursuhon pabbebeod do hamatian do pehita saluhut laho mamongoti habangsa ni debata aidang tarbahis sohona lele nasa nanaing marparangin na daulat marhite Kristus Yesus saliling di portibion dalan papitahon doho pasak ko kaporseaon doho tolong ni rohana doho pakirimonna tungolu na marlas ni roha di roha ni parsaoran dohot debata rap dohot Yesus Kristus di habang sana na di banua gijang saliling nililing nai alani i danga pala marasing ngolu ni halak Kristen dinanaing songgop ari haroro ni Kristus badua hodo ngolu ni halak Kristen di akka ragam ni partikian nanaing
nuaingon hirasa rupa do sia jamat tu jaman hasusa abuluni sai toktong do ikon alaman nai alai disaluhu nama sai marhamonanga do halak kristeni ai ujung ni ngoluna dada portibion dada sitaonon kata terakhir di akana porsea alai ngolu banua gijang do pakirimon na songonomma na margogoyo kuria akana porsea di portibion ai na marpungu do musehi na porsea maruloson abit na botar naing mahita saluhut na porsea di Kristus Yesus para dengoluta gogota hosata laho mamongoti parsaurata dohot debata ditiki naung binuhul nai ai takas do didok debata dohot Kristus martua mana mate di bagasat Tuhani ola nion tutu di doktor di i masohok manasida siap parukilon nasida ai na mangihu matu nasida na niula nasidai huria nahi naholongan ni Tuhatta alai bohado tahe haporsiota taringot tu ari paruhuman suguti sodatung alani zaman na majuon gabe holan rasionalis manang mangasahon utuk-utuk sabing na mahita di ngulut taon ujungna dang taha porseai be haheheo sogot dohot ari paruhumani alani i dauji majolo di bagasak kaporseaon manatap dao tu jolo tu tiki naso terbuhul alani napasti dungi hobbar tu si mahita mangula jala mangolu amen martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami naung papatar hon khatam nabadiai tu tonga-tonga nami tiok ma Tuhan gomos saporseon nami saleleng olu nami di portibion nang porsuk gok sitaono jala ilu-ilu na hubulusami sada do Tuhan na haporseon nahami hamonak konon nami do di bagasan las ni roha dung pajupang jala marpungo hami akan na porsea di adopam mo nabadiai amen.